הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת דף ק"ל. זאגט די הייליגע משנה, מען הייבט אן א פרישע פרק ווער ס'וויל מיטהאלטן. אונז האבן געהאט אין די פריערדיגע פרק, סוף פרק שטייט וכל צרכי מילה עושין בשבת. אלע צרכי מילה קען מען טון אין שבת. און מיר זעהן דא א מחלוקת צו אלע צרכי מילה קען מען טאקע טון בשבת, דף ק"ל. רבי אליעזר אומר, אם לא הביא כלי, אויב דער מוהל האט נישט געברענגט די מעסער מערב שבת, ערב שבת צו די שטוב וואו מען מאכט די ברית מילה, מביאו בשבת, מגולה, גייט ער אויפן גאס שבת, ברענגט ער עס אזוי. רבי אליעזר האלט, נישט נאר די מצוה פון מילה איז דוחה שבת, אלע מכשירים, אלע צוגעהער וואס מען דארף האבן צו די מצוה פון מילה, איז דוחה שבת. אבער ער זאגט אז מען האט פארגעסן צו ברענגען די מעסער, נישט נאר מען מעג טראגן, מען זאל גיין מיט דעם אזוי ברבים וואקן מיט דעם, די גמרא וועט שוין זאגן פארוואס. ובסכנה, ס'איז געווען צייטן וואס די רוימים האבן נישט געלאזט מאכן קיין ברית מילה, איז טראגט מען עס אין א האלטער מכסהו, אבער מען דארף עס מאכן על פי עדים, אז נישט אפשר וועט מען חושד זיין אז ער טראגט עפעס א אנדערע זאך, עדים גייען מיט און זיי האבן געזען ווי ער לייגט אריין אין די האלטער די מעסער, טראגט ער עס באהאלטן. ועוד אמר ר' אליעזר נאך האט ר' אליעזר געזאגט, כורתין עצים, מען מעג אפילו צושניידן א בוים, לעשות פחמין, צו מאכן קוילן, צו אנצינדן א פייער, לעשות ברזל, צו מאכן א מעסער. אלע מכשירים מעג מען טון אין שבת, אלעס איז דוחה שבת. רבי עקיבא קריגט, כלל אמר רבי עקיבא, ניין. כל מלאכה שאפשר לעשותה מערב שבת, א מעסער איז נישט די מצוה צו מאכן שבת, דו קענסט עס מאכן ערב שבת. די ברית קען מען נישט מאכן ערב שבת, ווייל מען דארף עס מאכן די אכטע טאג. איז כל מלאכה שאפשר לעשותה מערב שבת, אינה דוחה את השבת. ממילא אויב האסטו פארגעסן צו ברענגען די מעסער שב ערב שבת, טארסטו נישט ברענגען די מעסער, ושאי אפשר לעשותה מערב שבת, די מצוה פון מילה אליינס, דאס איז דוחה שבת. איבעיא להו, וואס זאגט ר' לעזער אז מען זאל גיין אפן מיט א מעסער? טעמא דר' לעזער פארוואס ער זאגט מען זאל גיין מיט דעם אפן איז משום חביבי מצוה, צו ווייזן פאר יעדן איינעם ווי שטארק מען האט ליב די מצוה פון מילה, אז ס'איז מ'איז מחלל שבת אויף דעם, או דילמא משום חשדא, אז דו וועסט עס טראגן אין א בעג, אז דו וועסט עס טראגן אין א באקס, וועלן דיך מענטשן חושד זיין אז דו ביסט מחלל שבת איך ווייס נישט וואס. די גמרא למאי נפקא מינה, וואס קומט ארויס א נפקא מינה להלכה פארוואס רבי אליעזר הייסט מ'זאל גיין מיט דעם ברבים? לאתויי מכוסה על פי עדים, אף שלא בשעת הסכנה. ס'טייטש. אי אמרת משום חביבי מצוה, אויב זאגסטו מיר אז מ'דארף גיין מיט א מעסער אפן צו ווייזן אז מילה איז אזוי גרויס, ס'איז דוחה שבת, מגולה אין, איז מכוסה לא, טארסטו נישט גיין אפילו מיט עדים פארמאכטערהייט די מעסער, ווייל די נקודה איז דו ווייזט פאר יעדן איינעם ווי חשוב מילה איז, אבער אויב דו זאגסט אז די גאנצע פראבלעם איז אלס א חשד, אלא אי אמרת משום חשדא, איז אפילו מכוסה שפיר דמי, מעג מען גיין מיט עדים מכוסה אפילו שלא בשעת הסכנה, איז פרעגט די גמרא מאי, סאו איך וויל וויסן וואס איז געבליבן. זאגט די גמרא איתמר, אמר רב לוי לא אמרה ר' לעזער, ר' לעזער האט נישט געזאגט אז מען זאל גיין שבת ווען מען טראגט א מעסער פאר א ברית אפן, אלא לחביבי מצוה, במילא זעה איך פון דא אז מען קען עס נישט טראגען, אז מען קען עס נישט טראגען מיט עדים מכוסה. תניא נמי הכי כ'האב געלערנט א ברייתא, מביאו מען קען ברענגען שבת די מעסער מגולה, ואין מביאו מכוסה דברי ר' לעזער. נו, אז די ברייתא זאגט עקסטער נאכאמאל ואין מביאו מכוסה, איז געדרינגען אז וואס? אז חביבי מצוה אפילו מיט עדים. אמר רב אשי קוק אין די משנה מתניתין נמי דייקא, ווייל אין די משנה שטייט דקתני בשעת הסכנה דעמאלטס מכסהו על פי עדים, איז זיי מדייק פון דעם בסכנה אין דווקא בסכנה, אבער שלא בשעת הסכנה לא, שמע מינה איז געדרינגען משום חביבי מצוה, און די גמרא פירט טאקע אויס שמע מינה. קומט אויס א מורא'דיגע הלכה אז לויט ר' לעזער ווען ס'איז נישטא קיין סכנה טאר מען נישט מכסה זיין דעם סכין המילה. מען דארף גיין מיט דעם אפן צו ווייזן חביבי מצוה. תניא אידך, אונז האבן געלערנט נאך א ברייתא. מביאין מגולה ואין מביאין מחוץ דברי ר' אליעזר. רבי יהודה אומר משום ר' אליעזר, נוהגין היו בשעת הסכנה, שהיו מביאין מחוץ על פי עדים. איז וואס די על פי עדים? מיבעי להו. עדים דקאמר, דאס רבי יהודה זאגט אז מען פלעגט עס טראגן על פי עדים, איהו וחד, די מוהל מיט נאך איינס, או דילמא איהו ותרי, עס דארף זיין עקסטערע צוויי עדים חוץ די מוהל. גמרא תא שמע, שטייט אין די משנה בסכנה מכסהו על פי עדים, אי אמרת בשלמא איהו ותרי שפיר זייער פיין, די לשון רבים מכסהו על פי עדים, אלא אי אמרת איהו וחד מאי עדים, האסט נאר נאך איין מענטש, כ'הער נישט. ס'איז געדרינגען אז חוץ אים איז דא צוויי עקסטערע עדים, יא. נישט וואלט געדארפט זיין. זאגט די גמרא ניין, איך קען זאגן אין אמת'ן אריין איז עס יא נאך איין מענטש. ער מיינט צו זאגן צוויי מענטשן שראויים להעיד במקום אחר. קיצור, ס'איז גענוג איין מענטש אויסער אים. לאמיר זען א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן, ועוד אמר ר' לעזער, תנו רבנן, במקומו של ר' לעזער היו כורתין עצים לעשות פחמין, אין די פלאץ ווי ר' לעזער האט געוואוינט האט מען געשניטן האלץ צו מאכן פון דעם קוילן, כדי צו מאכן לעשות ברזל בשבת. במקומו של רבי יוסי הגלילי, די פלאץ ווי רבי יוסי הגלילי האט געוואוינט, היו אוכלים בשר עוף בחלב, באלד וועט מען זען אז רבי יוסי האלט אז די איסור פון בשר בחלב איז נאר בהמה פלייש. פארציילט די גמרא לוי איקלע לבי יוסף רישבא, לוי איז אמאל געווען אין שטוב פון די יוסף די פאנגער, פלעגט פאנגען פייגלען, קריבו ליה רישא דטפסא, האט מען אים געברענגט א קאפ פון א גאנז בחלבא מיט מילך, לא אכל, לוי האט עס נישט געגעסן, לוי האט געהאלטן ס'איז אסור צו עסן בשר פון עוף, טאר נישט עסן קיין טשיקן מיט מילך. כי אתא לקמיה דרבי, ווען לוי איז געקומען פאר רבי האט ער אים פארציילט וואס ער האט געהאט, אמר ליה האט אים רבי געפרעגט אמאי לא תשמתינהו, פארוואס האסטו אים נישט געלייגט אין חרם דעם יוסף רישבא, ער איז עובר אויף עבירה, אמר ליה אתרא דרבי יהודה בן בתירא הוה, די מעשה איז פארגעקומען אין די פלאץ פון רבי יהודה בן בתירא. נו, אמינא האב איך געטראכט, דילמא דריש להו כרבי יוסי הגלילי, קען זיין אז רבי יהודה בן בתירא גייט ווי רבי יוסי הגלילי, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה חולין רבי יוסי הגלילי אומר נאמר לא תאכלו כל נבילה, און נאכדעם שטייט לא תבשל גדי בחלב אמו, די תורה איז מקיש די צוויי איסורים, עס נישט קיין נבילה, עס נישט קיין בשר בחלב, דרש'ן איך אזוי. את שאסור משום נבילה אסור לבשל בחלב, יעדע זאך וואס שטארבט און מ'טאר עס נישט עסן, דאס טאר מען נישט. אבער עוף שאסור משום נבילה, יכול וואלט איך געקענט מיינען יהא אסור לבשל בחלב, תלמוד לומר זאגט די תורה עקסטער בחלב אמו, יצא גייט ארויס עוף שאין לו חלב אם. לאמיר צוריק גיין צו ברית מילה, אמר רבי יצחק עיר אחת היתה בארץ ישראל שהיו עושין כרבי אליעזר, היו מתים בזמנם, טייטש נישט נאר, נישט נאר זיי האבן געמעגט זיך פירן אזוי ווי ר' לעזער, זיי האבן נאך באקומען שכר פארן מקיים זיין די מצוה פון מילה מיט אזא דקדוק. זיי האבן נישט אפגעשטופט קיין ברית מילה שבת אפילו מען האט נישט געהאט קיין מעסער, מען איז געגאנגען מאכן א מעסער שבת, מען איז געגאנגען מאכן האלץ, מען איז געגאנגען מאכן קוילן. ולא עוד אלא שפעם אחת גזרה מלכות הרשעה גזירה על ישראל על המילה, ועל אותה העיר לא גזרה, אויף יענע שטאט האבן זיי נישט גוזר געווען. דף ק"ל, שלמה. א מורא'דיגע גמרא, אז די אלע גזירות וואס די רעגירונג מאכט, דאס האט נישט צו טון מיט די רעגירונג, דאס האט צו טון מיט די מענטשן. וואלטן דארט געווען עסקנים וואלטן געזאגט מען דארף זעהן מען דארף מען קען נישט מאכן קיין ברית מילה יעצט די גאווערנער. אבער וויבאלד זיי זענען געווען אזוי שטארק אין ברית מילה, האט די רעגירונג זיי גארנישט געזאגט. ממש ווי מ'זעט היינט. וויפיל מוסדות זענען געווען אפן? נעכטן האב איך געטראפן דא א עפעס א איז דא געווען א א אידישע פאליס, א בחור'ל א פאליס, ס'איז דא א גאנצע ישוב מאנטיסעלא, און מ'האט דארט אריינגערופן פאליס אז די חדר איז אפן, מ'דארף נישט קוקן. איי אנדערע האבן פארמאכט? אז ס'איז פארמאכט טאקע דארף מען פארמאכט, די רעגירונג לאזט נישט, און די וואס איז אפן, ממש די גמרא זאגט, פעם אחת גזרה מלכות הרשעה גזירה אסורה על המילה, און אויף די שטאט ווי זיי זענען געווען אזוי שטארק מקיים זיין ר' אליעזר, נישט גוזר געווען. תניא רבי שמעון גמליאל אומר כל מצוה שקיבלו עליהם בשמחה, יעדע מצוה וואס אידישע קינדער האבן גענומען בשמחה, למשל ברית מילה, אזוי שטייט א פסוק שש אנכי על אמרתך, זאגט רש"י איך פריי מיך על אמרתך אמירה יחידה שקדמה לשאר אמירות, שש אנכי על אמרתך, וואס איז אמרתך? אמרתך שטייט אן א יוד, יא? אמרתך, א לשון יחיד. וואס איז די איינציגסטע מצוה וואס איז געגעבן געווארן פאר די מצוות? דאס איז ברית מילה, וואס דער אייבערשטער האט געגעבן פאר אברהם אבינו. זאגט רש"י, שישראל עושים וששין עליה. כל שאר, פארוואס טאקע ברית מילה האט מען גענומען מיט א שמחה? ווייל דאס גייט מיט א מענטש איבעראל. זייער א שיינע רש"י. וכל שאר מצוות אינן מוכיחות כל שעה, אנדערע מצוות, הלל, האלטס מיט, ק"ל, רש"י, מען זעט עס נישט א גאנצע צייט, כגון תפילין, מזוזה, ציצית, דאינן כשהוא בשדה, אז דו ביסט אויפן פעלד דו ארבעטסט, אדער וערום בבית המרחץ, אבל זו מעיד עליהם לעולם, ברית מילה גייט מיט א מענטש איבעראל, אזוי ווי די גמרא זאגט אין מנחות אז דוד ראה עצמו בבית המרחץ, דוד המלך איז אמאל געווען אין באד, ונצטער אמר אוי לי שאני שאני ערום מכל מצוות, איך בין נאקעט פון מצוות, כיוון שנזכר, פאררעכטן דא, נישט שנסתכל, טאר נישט קוקן אויף מילה, כיוון שנזכר במילה, נתיישבה דעתו. לאמיר צוריק גיין צו די גמרא, רבי שמעון גמליאל זאגט כל מצוה שקיבלו עליהם בשמחה, איז איז אזוי שטייט א פסוק אין מוצא שלל רב, עדיין עושין אותה בשמחה, מען זעט א אינטערעסאנטע זאך, זאגט רש"י שעושין משתה, מען רופט א סעודה, מענטשן זענען אין א גוטע מצב, א ברית מילה איז א שיינע צייט, וכל מצוה שקיבלו עליהם בקוטטה, כגון עריות, ווען משה רבינו האט געגעבן די מצוה פון די עריות, שטייט וישמע משה את העם בוכה למשפחותיו, און די חז"ל דרש'נען וואס מיינט בוכה למשפחותיו? על עסקי משפחותיו, זיי האבן געוויינט, זאגט רש"י שנאסר להן קרובות, איז עדיין עושין אותה בקוטטה, עד היום הזה איז דא א קטטה ביי יעדע חתונה, דליכא כתובה דלא רמי בה תיגרא, נישט דא קיין קיין חתונה וואס מ'זאל זיך נישט מ'זאל זיך נישט ארום קריגען, זעט מען די גרויסקייט וויאזוי מ'געבט איבער א מצוה. תניא האט מען געלערנט רבי שמעון בן אלעזר אומר כל מצוה שמסרו עליהן עצמן עליהן למיתה, בשעת גזירת המלכות, כגון עבודת כוכבים, ומילה, עדיין היא מוחזקת בידם. יעדע זאך וואס מענטשן זענען זיך מוסר נפש, גייט מיך נישט אן, קענסט מיך הרג'נען, איך בין א איד, דאס איז שטארק, מיט אפילו ביי די פרייע, כ'מיין, נישטא אזא זאך, ברית מילה, יעדער מאכט א ברית מילה, מענטשן וואס היטן נישט גארנישט ארץ ישראל, ברית מילה מאכט יעדער איינער, וכל מצוה שלא מסרו ישראל עצמן עליהן למיתה, בשעת גזירת המלכות, כגון תפילין, איז עדיין היא מרפה בידם, ס'איז נישט אזוי שטארק, ווי הייסט ס'איז נישט אזוי שטארק? ווייל דאמר רבי ינאי, ווי זעסטו אז תפילין איז נישט אזוי שטארק? ווייל רבי ינאי האט געזאגט פאר זיינע תלמידים, מען דארף זייער אכטונג געבן, תפילין צריכין גוף נקי. אז מען לייגט תפילין דארף מען האבן א גוף נקי, מ'האלט די גמרא וועט שוין זאגן באלד וואס מיינט א גוף נקי, אזוי ווי אלישע, דער צדיק אלישע בעל כנפיים, וואס איז געשען מיט אים די נס מיט די פליגלען, שוין געהאט אויבן אין די גמרא, די גמרא האט שוין, וואס? אין שבת? שוין געהאט אויבן אין שבת, קוק אריין אין די צייט מסוים. לעיל מ"ט. די גמרא האט שוין געזאגט אויבן. סאו ווי זעה איך דא אז תפילין איז רפואה, חזקי? ווייל זאגט רש"י, אלמא לא זהירי בהו, אז ער דארף אנזאגן זיינע תלמידים אז זאל זיין מיט א גוף נקי, איז געדרינגען אז מ'איז נישט שטארק אין דעם. ושמעינן מינה, זאגט רש"י נאך א זאך וואס דלא מסרו עליה אלא אלישע לבדו. וואלט איך די צוויי נקודות, יא? איינס, ער דארף זיי אנזאגן. פארוואס דארף מען אנזאגן? פארוואס פארוואס איז עס נישט אזוי שטארק ווי מילה? פארוואס איז עס נישט אזוי שטארק ווי אנדערע הלכות? זעט אויס, און נאך א זאך, מ'זעט אז נאר אלישע איז געבליבן ער איז דער גוף נקי אזוי ווי אלישע. וואס טאקע א גוף נקי? וואס מיינט א גוף נקי? מ'דארף אכטונג געבן מיט תפילין? כ'הער נישט. באלד באלד גייט די גמרא זאגן. קודם מאי היא וואס מיינט גוף נקי? אמר אביי שלא יפיח בהם, אז ווען מ'גייט מיט תפילין דארף מען זייער אכטונג, א מענטש איז אנגעפילט מיט שלעכטע לופט. וואס איז די שענסטע וועג ווי מ'זאגט עס? מענטש האט גאז, מענטש האט געז איז דארף אכטונג געבן מיט תפילין טאר ער נישט ארויסגעבן שלעכטע לופט. רבא אמר שלא יישן בהם אז מ'טאר נישט שלאפן מיט תפילין. פארוואס טאקע אמאי קרי ליה אלישע בעל כנפיים? פארוואס רופט מען אן אלישע בעל כנפיים? שפעם אחת גזרה מלכות הרשעה גזירה על ישראל, איינמאל האבן די רוימען גוזר געווען א גזירה שכל המניח תפילין על ראשו יקרעו את מוחו. מ'האט אפגעמאכט זעט אויס די סייענטיסטן האבן געזאגט אז אויב מ'לייגט תפילין קען מען קעטשן קאראנע, כ'ווייס נישט, אלע הבלי הבלים וואס יעדן דור איז דא פרישע צודרייטע, דער גוי האט דאך גארנישט ערלעבט, וואס האט ער? האט ער זיין סייענס וואס ער קען אפמאכן אז ער גייט זאגן אז דאס, די פראבלעם איז נאר אז די וואס טאנצן נאך. דארף זען די רעגירונג. והיה אלישע מניח תפילין, אלישע הצדיק איז געגאנגען תפילין, געגאנגען אויפן גאס ויצא לשוק, ראוהו קסדור, האט אים א פאליס געזען, רץ מלפניו איז ער אנטלאפן, ורץ אחריו און דער און דער און דער קסדור איז אים נאכגעלאפן, כיוון שהגיע אצלו נטלן, האט אלישע עס אויסגעטון מראשו ואחזן בידו, אמר לו האט אים דער קסדור געפרעגט, מה בידך, וואס האסטו אין דיין הענט, אמר לו איך האב דא כנפי יונה. דאס איז פליגלעך פון א פון א פייגל. פשט את ידו, האט ער געוואלט איך וויל עס זען, ונמצא בה, ס'איז געשען א נס אז ס'איז געווען כנפי יונה, לפיכך פלעגט מען אים אלץ רופן היו קורין אותו בעל כנפיים, אלישע מיט די פליגלען. פארוואס טאקע האט ער געזאגט אז ס'איז כנפי יונה, מאי שנא כנפי יונה דאמר ליה, ולא אמר ליה שאר עופות, וואס האט ער נישט געזאגט אנדערע פייגלעך? זעט אויס דאס איז א פשוטע זאך פארוואס ער האט געזאגט פליגלען. וואס האסטו געזאגט ס'איז פליגלען? איך האב נישט געזאגט א קאפ פון א לייב, איך ווייס נישט וואס. גמרא פרעגט וואס האט ער געזאגט אויף כנפי יונה? ניין איך פרעג דיך נישט. די גמרא וואלט געדארפט פרעגן מאי שנא כנפי יונה דאמר ליה ולא אמר ליה שאר עופות. וואס? ניין. נישט די תירוץ. וואס איז די קשיא? די קשיא גייט נישט אויף כנפי, די קשיא גייט אויף יונה. פארוואס כנפי איז יא א פשטות? ניין, ער האט געדארפט זאגן כ'האב פליגלען פון א טשיקן. איז די גמרא'ס קשיא. פארוואס פליגלען פון א טשיקן? וואס האט ער געזאגט כ'האב א פיס פון א לייב? זעט אויס אז פליגלען דאס איז וואס? דער מהרש"א זאגט, זאגט אז איך האב פליגלען, פארוואס פליגלען? פליגלען. משום דדמייא כנפי ישראל ליונה, אידישע קינדער זענען צוגעגליכן צו א יונה צו א טויבעלע, שנאמר כנפי יונה נחפה בכסף, די פליגלען פון א יונה איז צוגעגליכן מיט זילבער ואברותיה בירקרק חרוץ, דרש'נען די חכמים מה יונה זו כנפיה מגינות עליה, ווען א פייגל. וויל זיך באשיצן אדער אכטונג געבן אויף אירע קינדער, שלאגט זי זיך מיט די פליגלען. אף ישראל מצוות מגינות עליהן, אזוי אויך אידישע קינדער זענען האבן די פליגלען די מצוות און מעשים טובים, מיט דעם האלטן זיי מלחמה, מיט דעם געבן זיי זיך אכטונג. לאמיר צוריק גיין צו די מעשה פון ר' לעזער, ר' לעזער זאגט אז מען טאר נישט, אז מען מעג שבת מחלל שבת זיין, ארי. נישט נאר פאר די מצוה אליינס פאר מילה, נאר אויב דו האסט נישט קיין מוהל מעסער מעגסטו עס טראגן שבת, און אויב דו האסט נישט געמאכט קיין מעסער מעגסטו שניידן האלץ, מאכן קוילן, מאכן אייזן, מאכן אלעס מעג מען טון. אמר רב אבא אמר בר רב אדא אמר רבי יצחק פעם אחת שכחו ולא הביאו איזמל מערב שבת, הביאו מען האט עס געברענגט בשבת דרך גגות ודרך חצרות, מען האט עס געברענגט שבת שלא כרצון ר' לעזער. וואס איז געווען די דרך גגות ודרך חצרות, זאגט רש"י דף ק"ל עמוד ב', שלא עירבו זה עם זה, דאס ווייזט אז די חכמים זאגן אז מען טאר נישט טראגן אפילו דרך חצרות אויב מאכט מען נישט קיין עירוב, מען דארף מאכן א עירוב בפת, אזוי ווי כאילו ס'איז אלץ איין איין בית דא אינעם חצר,. אדער גגים, טראגסט עס פון א גג צו א גג, ס'איז א מחלוקת, ר' מאיר האלט אז אלע דעכער זענען אזוי ווי איין דאך, אויף א דאך האבן די חכמים נישט גוזר געווען אז מ'טאר נישט טראגן, אבער די חכמים זאגן אויף גגים טאר מען אויך נישט טראגן, חוץ אויב מ'מאכט אן עירוב. אבער שלא ברצון חכמים, שלא ברצון ר' לעזער. כ'הער נישט? מתקיף לה רב יוסף שלא כרצון ר' לעזער? אדרבה, ר' לעזער איז דאך הוא דשרי. וכי תימא אז מיר וועלן זאגן שלא ברצון ר' לעזער ווייל ר' לעזער האלט אז מ'מעג גיין אויפן גאס געהעריג ברשות הרבים וואס מ'דארף גיין דורך א שארטקאט דורך א חצר דורך א גג ואפילו ברשות הרבים שטימט ווייטער נישט אלא וואס דען ברצון חכמים ברצון רבנן דאסרי דרך רשות הרבים ושרו דרך גגות דרך חצרות וקרפיפות. וואס ווילסטו מיר זאגן? שלא ברצון ר' לעזער אז וואס? וואס ער האלט אז מען מעג טראגן רשות הרבים און מען האט געטון מיט ברצון חכמים? ברצון חכמים איז יא געווען ווייל די חכמים האלטן אז אין א אין א גג אין א רשות אין א אין א חצר דאס וואס וואס רבי עקיבא די חכמים דא איז רבי עקיבא רבי עקיבא אין די משנה האלט אז וואס? מען טאר נישט מאכן קיין מכשירי מצוה שבת. עסט מיר זאגן אז אז מען האט עס נישט געטון שלא ברצון רבי, ס'איז געווען שלא ברצון רבי אליעזר ווייל ער האלט מ'מעג עס טראגן געהעריג, איז געווען ברצון חכמים, ניין ומי שרי, האלט דען רבי עקיבא וואס, האלטן דען די חכמים וואס קריגן אויף רבי אליעזר אז מען מעג טראגן דרך גגות וחצרות וקרפיפות, והא תניא אין א ברייתא כשם שאין מביאין אותו דרך רשות הרבים, פונקט ווי מען טאר נישט טראגן קיין סכין, א מעסער, דרך רשות הרבים, כך אין מביאין אותו לא דרך גגות ולא דרך קרפיפות ולא דרך חצרות, וואס איז די קשיא? וואלסט געדארפט זאגן. מעשה מ'האט געברענגט א מעסער דרך גגות דרך חצרות שלא ברצון ר' לעזער ושלא ברצון חכמים. האסט דאך נישט טונקען. ר' לעזער האלט מ'מעג עס טראגן געהעריג, און די חכמים האלטן אפילו אין א רשות הרבים דרבנן טאר מען אויך נישט. אלא אמר רב אשי מ'דארף טאקע אזוי זאגן פשט שלא ברצון ר' לעזער ומחלוקתו. מ'דארף טאקע אזוי זאגן מרדכי. שלא ברצון ר' לעזער. מ'האט עס געטון שלא ברצון די גאנצע משנה. נישט ווי רבי לעזער נישט ווי די חכמים. אלא כרצון רבי שמעון. אזוי ווי רבי שמעון, דתנן, די משנה אין עירובין, רבי שמעון האלט אחד גגות ואחד קרפיפות ואחד חצרות, כולן רשות אחד הן לכלים ששבתו בתוכן. ס'טייטש אזוי, דו טארסט נישט ארויסטראגן פון א הויז צום חצר, אזוי פסק'נט מען. טאר נישט ארויסטראגן שבת, לאמיר זאגן האסט א חצר מיט אפאר בתים, אזוי ווי אונז האבן געמאכט דא אין שטעטל, מ'האט געמאכט א חצר, מ'האט ארום גענומען די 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 מיט געיטס מיט תערובה מיט צורת הפתח, ס'איז געווארן א חצר, אבער דו האסט דא אסאך הייזער, דארפסטו מאכן א עירוב, דארף מען נעמען א פת, מזכה זיין די פת פאר יעדן איינעם. סאו רבי שמעון האלט, כלים וואס ליגן אין חצר, די חצר איז איין רשות. דו מעגסט טראגן א קערידזש וואס ליגט אויפן גאס אין א חצר אן א עירוב, טארסט נישט אריינטראגן און ארויסטראגן, ולא לכלים ששבתו בתוך הבית. סאו מוז איך זאגן אז די מעסערל איז געווען וואו? די מעסערל איז געלעגן אין חצר, און וואס? אן א עירוב, מ'האט געטראגן די מעסער צו די ברית מילה דרך גגות דרך חצרות. שלא ברצון רבי אליעזר ווייל ער האלט מ'מעג עס טראגן געהעריג ברשות הרבים. אה, וועסט מיך פרעגן וואס הייסט רבי אליעזר? קענסט דאך פרעגן פשוט, רבי אליעזר האלט מען מעג מחלל שבת זיין א זאך וואס מען דארף. אז איך האב א מעסער האלט רבי אליעזר מען מעג גיין מאכן א פרישע מעסער? ווייל ווייל אויב קענסטו אנקומען א מינוט פריער צו די ברית מילה, מען קען מאכן א מינוט פריער די ברית, איז איז מען טאר נישט אפשטופן ווייל קענסט זיך. מען מעג אלעס טון אויף די בעסטע אופן, מחלל שבת זיין אביסל זיין, און ס'געווען שלא ברצון חכמים ווייל די חכמים האלטן אז מ'טאר אפילו נישט כלים ששבתו בחצר טאר מען אויך נישט טראגן אן עירוב, אזוי ווי רבי שמעון אזוי פסק'נט מען. קוק אריין אין תוספות, הוא הדין דהוה מצי למימר ברצון ר' מאיר, ווייל ר' מאיר האלט דאך אז גגות. חכמים האבן נישט געמאכט קיין גזירה אז מ'טאר נישט טראגן פון א דאך צו א דאך צו א דאך צו א דאך. פארוואס טאר מען נישט טראגן פון א הויז? לאמיר זאגן איך האב א הויז מיט א הויז, דארף נישט ארויסגיין אפילו אינדרויסן. טאר נישט טראגן פון איין רשות היחיד צו איין רשות היחיד ווייל ס'זעט אביסל אויס ווי עקסטערע רשות'ן, קען א מענטש קומען אויף קומען טראגן רשות הרבים. ר' מאיר האלט א גג איז נישט אזוי, מ'נוצט עס נישט בכלל. סאו מ'זעט נישט אויס עקסטערע רשות'ן. אז מ'זאל נישט טראגן, מ'מעג טראגן אויף א גאנצע שטאט, פון א גג צו א גג האלט ער אים עס אויף, קענסטו זאגן מ'האט עס געטון ברצון ר' מאיר. זאגט תוס' איך וויל ענדערש זאגן כר' שמעון ווייל דקיימא לן כוותיה. לאמיר זען, בעא מיניה רב זירא מרב אסי, מבוי שלא נשתתפו בו. געב א קוק פאר איין מינוט דא וועסטו פארשטיין די גאנצע זאך. מען פלעגט וואוינען אזוי אמאליגע צייטן. ס'איז געווען אזוי ווי א דעד ענד, א גאס, יא, א מבוי, דריי מחיצות, דא די רשות הרבים, עס עפנט זיך אויף אזא געסעלע, און ס'איז געווען טירן אריינצוגיין, נישט צו הייזער, צו חצרות, לאמיר זאגן איין חצר, איין חצר, איין חצר, איין חצר, און אין יעדע חצר איז געווען לכל הפחות צוויי בתים. איז קודם אז מ'וויל מטלטל זיין אין די חצרות, דארף מען מאכן א עירובי חצרות, צוזאמנעמען מיט פת, אבער מ'טאר נאכנישט ארויסטראגן אין די מבוי. נאכדעם דארף מען מאכן שיתופי מבואות, אלע חצרות נעמען זיך צאם און מען מאכט אויף איין פלאץ א וויין אדער פת, קען מען טראגן אין די מבוי פלאס א לחי אדער א קורה ביים עפענונג צום רשות הרבים, איז דאך עקסטערע זאך. איז וואס טוט זיך א מבוי שלא נשתתפו בו, מהו לטלטל בכולו, מען רעדט נישט דא פון א חצר צו מבוי, צו אין די מבוי אליינס, לאמיר זאגן ס'איז דא בייקס אין די מבוי, ביג ווילס, קינדער ווילן דארט ארום פארן אינעם מבוי, צו זאג איך מי אמרינן כחצר דמי, ס'איז פונקט ווי א חצר וואס מ'האט נישט געמאכט קיין עירוב, מה חצר אף על גב דלא עירבו, וואס האבן מיר יעצט געלערנט לויט ר' שמעון, א חצר אז דו מאכסט נישט קיין עירוב וואס טוט מען? טאר נישט ארויסטראגן, קוק א קאנטרי, א קאנטרי מ'האט פארגעסן צו מאכן זיכוי פת, וואס איז די הלכה? טאר נישט ארויסטראגן פון די באנגעלאוס אין די קאנטרי, אבער די זאכן וואס ליגן אין פעלד, אויב איז ארומגענומען מיט א מחיצה, קענסטו טראגן אינעם חצר. טאר נאר נישט ארויסטראגן. איז די שאלה צו ביי מבוי אויך. זאגט מען האי נמי אף על גב דלא נשתתפו בו מותר לטלטל בכולו, או דלמא ניין. לא דמי לחצר, ווייל א חצר האט דאך פארמאכטע פיר ווענט. חצר האט ארבע מחיצות. אבער האי לית ליה ארבע מחיצות, דאס איז דאך נאר דריי מחיצות, מיט א לחי מיט א קורה. אי נמי, אדער קען איך מאכן א אנדערע חילוק. חצר וואס איז נעבן בתים אית ליה דיורין איז מער דומה צו א רשות היחיד ווייל מען וואוינט דארט, יא, ס'איז דאך ארום די הויז, ממילא האבן די חכמים מתיר געווען מטלטל זיין, אבער האי לית ליה דיורין, א מענטש קוקט א מבוי, וואס איז דא? ס'איז דאך א געהעריגע גאס, ניין? ס'איז מער דומה צו רשות הרבים, אפשר אז מען מאכט נישט קיין שיתופי מבואות טאר מען נישט. שתק. רבי זירא האט געפרעגט פון רב אסי, רב אסי ולא אמר ליה ולא מידי, זימנין אשכחיה דביתהו וקאמר, אמאל האט ער געטראפן רב אסי, האט ער אזוי געזאגט אמר ריש לקיש משום רבי יהודה הנשיא, פעם אחת שכחו ולא הביאו איזמא מערב שבת, מען האט פארגעסן צו ברענגען א מעסער, ס'איז געווען א ברית שבת, והביאוהו בשבת מען האט עס געברענגט שבת, והיה הדבר קשה לחכמים, די חכמים האבן זייער שטארק געבאדערט, איך מניחין דברי חכמים פארוואס מען פסק'נט נישט די חכמים וואס זיי האלטן אז מכשירי מצוה איז נישט דוחה שבת, און מען טוט אזוי ווי ר' לעזער. און פארוואס טאקע האט געבאדערט אז מ'גייט ווי ר' לעזער? חדא איינס, ווייל ר' לעזער שמתא הוא, מ'האט געלייגט ר' לעזער אין חרם, ווער ס'געדענקט די גאנצע מעשה וואס אונז האבן געהאט, אז ער איז געווען די תנא של החנאי, ר' לעזער האט זיך נישט געוואלט בייגן, מ'האט אים געלייגט אין חרם. רש"י ברענגט נאך א פשט פון שמתא הוא, אז אין ירושלמי שטייט שמתא הוא אז ער באלאנגט צו בית שמאי, ער פסק'נט נישט ווי אים. ועוד, און נאך א זאך האט די חכמים געבאדערט פארוואס מ'האט געפסק'נט ווי ר' לעזער און מ'האט געטראגן, וואס? אנפאנג שיעור האבן מיר געהאט אין די משנה, די היינטיגע פרק איז נישט דא געווען, א מחלוקת ביז ווי מעג מען מחלל שבת זיין פאר ברית מילה. די חכמים האלטן נאר די זאך וואס מען קען נישט טון ערב שבת. די ברית קענסטו נישט מאכן פרייטאג ווייל מען דארף עס מאכן די אכטע טאג. אבער מאכן א מעסער? קענסט מאכן א מעסער פרייטאג. ר' לעזער האלט מען קען. וואס איז די יא? אז וואס? יא. וואס? רבי לעזער האלט מען מעג. חכמים האלטן אז מען טאר נישט. כ'הער נישט. שלא ברצון רבי לעזער וואס שטייט דארט, ווייל רבי לעזער האלט מען מעג עס אפילו טראגן געהעריג. זיי האבן עס נאר געטראגן אין א חצר. ועוד, אונז האמיר א כלל יחיד ורבים, אויב איז דא א יחיד און נאכדעם דא א רבים, גיי איך ווי רוב חכמי ישראל, איז הלכה כרבים, פארוואס פסק'נט פארוואס ואמר רבי אושעיא האט רבי אושעיא געזאגט פאר די חכמים אז שאלו איך האב געפרעגט רבי יהודה הגוזר רבי יהודה די מוהל וואס איז געווען די מעשה אמר לי מ'האט נישט געטראגן געהעריג ס'איז געווען מבוי שלא נשתתפו בו ס'איז געווען א מבוי וואס מ'האט נישט געמאכט קיין שיתוף מבואות הוה ואייתוהו מהאי רישא להאי רישא די ברית איז געווען ביי די ווינקל. די מעסער איז געלעגן אין די ווינקל, מען האט געטראגן די מעסער פון דא צו דא, קומט אויס מען האט יא געטון כרצון חכמים, ווייל מען מעג מטלטל זיין אין א מבוי שלא נשתתפו. כ'הער נישט? מ'האט נישט געוואוסט וואס די מעשה איז געווען, מ'האט געהערט א מעשה. איז נאכאמאל, רבי זירא האט געפרעגט רבי אסי צו מ'מעג מטלטל זיין א זאך וואס ליגט אין א מבוי פון איין פלאץ צום צווייטן פלאץ ווען מ'האט נישט געמאכט קיין שיתופי מבואות, האט רבי אסי נישט געענטפערט. א צווייטע מאל האט רבי זירא געטראפן רבי אסי, פארציילט רבי אסי די גאנצע מעשה. נו אמר ליה פרעגט רבי זירא רבי אסי סבירא ליה למר, דו האלטסט טאקע אז מבוי שלא נשתתפו מותר לטלטל בכולו? ווייל דו פארציילסט מיר די מעשה אז רבי אושעיא האט בארואיגט די עולם אז ס'איז יא געווען ברצון חכמים, איז דאך משמע דו האלטסט אויך אזוי. אמר ליה אין, יא. א מבוי איז פונקט ווי א חצר, אין א חצר מעג מען מטלטל זיין כלים ששבתו בחצר, אין א מבוי קען מען אויך מטלטל. אמר ליה והא זימנין בעו מינך, כ'האב דיר אמאל געפרעגט, ולא אמור לי הכי, האסט מיר נישט געענטפערט, ביסט געבליבן שטיל. דילמא אגב שיתפך רהיט לך גמרך. דילמא, קען זיין דו האסט איבערגע'חזר'ט שנעל אלע זאכן פון ריש לקיש, האסט דיך יעצט דערמאנט וואס ער האט געזאגט? אמר ליה אין, אגב שיתפא רהיטא לי גמרי. א ראיה צום דרך הלימוד, יא? מען דארף לערנען שנעל, און פארקערט. וואס? וואס זאגט רש"י? כשהייתי שטוף בגירסתך, לחזור על שמועה זו דריש לקיש, אם מריצת גירסתך אתיא לך היאך דרבי אושעיא בהדה דאיתמר עלה. אז וואס? פארקערט. פארקערט. אפשר יעצט האסט עס איבערגע'חזר'ט. אזוי זאגט רש"י. קען לערנען אנדערע קען פארקערט, האסט געלערנט אזוי שנעל, האסטו נישט געכאפט. אזוי זאגט רש"י, וויבאלד דו האסט איבערגע'חזר'ט שנעלערהייט אלע שמועות פון ריש לקיש איז דיר יעצט אריינגעקומען די מעשה. על כל פנים. זאגט די הייליגע גמרא איתמר אמר רבי זירא אמר רב מבוי שלא נשתתפו בו, א מבוי וואס איז נישט געמאכט קיין שיתוף, אין מטלטלין בו אלא ד' אמות, טאר נישט טראגן נאר אין ד' אמות. כאטש אונז פסק'ען מיר ווי רבי זירא, נישט ווי די פריערדיגע מעשה וואס מען טאר נישט טראגן אין א מבוי, טאר מען נישט מטלטל זיין א כלים ששבתו במבוי ממקום למקום. אמר אביי, פארשטיי נישט? אמר אביי הא מילתא אמרה רבי זירא ולא פירשה, ער האט עס נישט מסביר געווען, עד דאתא רבה בר אבוה ופירשה. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה אמר רב, מבוי שלא נשתתפו בו, איז זאג איך, ס'ווענדט זיך. אויב האסטו געמאכט עירובי חצירות עם בתים, אויב האסטו געמאכט עירובי חצירות מיט די בתים איז אין מטלטלין בו אלא ד' אמות, אויב האסטו לא עירבו חצירות עם בתים, האסט בכלל נישט געמאכט קיין עירובי חצירות מיט די בתים, איז מותר לטלטל בכולו. הערסט גייט פאר דא נאכאמאל. קען נישט? ניין, מ'רעדט נישט דא פון טראגן פון א פלאץ צו א פלאץ, מ'רעדט אין די מבוי אליינס טראגן. אה. אמר ליה ר' חנינא חוזאה, ר' חנינא פון חוזא לרבה, מאי שנא, פארוואס איז אנדערש כי עירבו חצירות עם בתים, ווען דו מאכסט א עירובי חצירות מיט די הייזער, דעמאלט זאגסטו אז וואס? מ'טאר נישט, די מבוי, די מבוי טיילט זיך אפ, און די מבוי טאר מען נישט טראגן. אז וואס? ווייל דניתקו חצירות ונעשו בתים, דו קוקסט אן די חצר ווי א חלק פון די הויז, זאגט רש"י, דניתקו חצירות ונעשו בתים, בטלו לגבי הבתים ואין שם חצירות עליהן, און ס'איז מער נישט דא קיין חצירות, איז כאילו ורב לטעמיה, ווייל רב האלט אין המבוי ניתר בלחי וקורה עד שיהיו בתים וחצירות פתוחין לתוכו. איך וויל דיך פרעגן אזא שאלה, איך, דא, דא, דא לויפט די רשות הרבים, האלא? דא לויפט די רשות הרבים, איך וואוין דא, איך בין ארומגענומען מיט א חצר פון דריי, פון דריי ווענט, איך מעג דא טראגן? יעקב משה. ניין! דא וואוינט, דא לויפט א רשות הרבים, איך האב דא א שיינעם פעלדל, ארומגענומען מיט דריי מחיצות, מיט א הויז, מעג דא טראגן? איך לייג א לחי, איך לייג א קורה, חס ושלום, דו האסט נישט קיין חצר, ס'איז אפן צו רשות הרבים, א לחי מאכט נישט קיין וואנט. וואס נאך ווען? א מחיצה! א לחי ביי א מבוי, א מבוי האט א אנדערע הלכה. אז דו וואוינסט אין א חצר וואס די חצר איז אפן צו א מבוי, און ס'איז דא נאך א חצר וואס איז אפן צו א מבוי, דעמאלטס האבן די חכמים מתיר געווען מען קען לייגן א לחי פאר א היכר מען זאל נישט ארויסטראגן ווען די חצר איז פארמאכט. סאו קומט אויס יעצט אז דו מאכסט א עירובי חצירות, ווערט דאך אויס חצירות, ס'ווערט דאך ווי איין רשות, וואס איז די גאנצע זאך פון א עירוב? כאילו איין מענטש וואוינט דא, אלע זענען געסט ביי אים, אלע וואוינען אין זיין הויז. איז אפשר וועגן דעם רב לטעמיה, ווייל רב האלט אז די גאנצע זאך פון א איז דעמאלטס זאג איך אז וואס? מען טאר נישט מטלטל זיין. כ'הער נישט? די מבוי ווערט ווי די חצר. האסט דאך נישט דא קיין קיין והכא בתים איכא חצירות ליכא. פרעגט ער אים דעמאלטס כי לא עירבינהו נמי. נו ביז ווי גייען מיר דא מרדכי? הא? אמר רב חייא בר אבא. נו, איז נאכאמאל, איינער איז דא? איינער הערט מיך אויס? שלמה האלט מיט? זייער שיין, קוק הער. וואס האסטו געזאגט? הערשי, וואס האסטו געזאגט? רב זירא האט נאכגעזאגט פון רב, א מבוי וואס מ'האט נישט געמאכט קיין שיתופי מבואות, קען מען נישט טראגן אין די מבוי. און אביי איז מסביר אז ווען האלט רב אז מען קען נישט טראגן אין א מבוי נאר ווייניגער ווי נאר ווי ווייניגער ווי ד' אמות ווען דו האסט געמאכט עירובי חצירות. אויב האסטו נישט געמאכט עירובי חצירות קענסטו טראגן ד' אמות אין די מבוי. איז ער מסביר, רבי חנינא חוזאה איז זייער פשוט, ביי רב האלט איך אז וואס? פארוואס האב איך מתיר געווען א מבוי א לחי או קורה? דווקא ווען ווען ס'איז דא בתים מיט חצירות פתוחים, דא האסטו דאך נישט קיין בתים מיט קיין חצירות ווייל דו האסט נאר א בית. נו פרעגט ער כי לא עירבינהו נמי, ליחזינהו להני בתים כמאן דסתימי דמי וחצירות איכא ובתים ליכא, זאל איך זאגן כאילו די בתים אז מ'מאכט נישט קיין עירוב טאר מען דאך נישט ארויסטראגן פון די בית צום חצר. איז כאילו ס'איז א פארמאכטע הויז, מ'נוצט עס נישט. ווערט יעצט די בתים כאילו ס'איז נישט דא, און וחצירות איכא ובתים ליכא, זאל מען אויך נישט טארן טראגן. ס'איז אזוי ווי א מבוי וואס האט נישט קיין, א מבוי דארף האבן חצירות און בתים כדי מ'זאל קענען טראגן מיט א לחי אדער מיט א קורה. ענטפערט די גמרא, א חצר וואס מ'האט נישט געמאכט קיין עירוב קען איך נאך מתקן זיין, אפשר דמבטלי ליה רשותא דכולהו לגבי חד. וואס איז די הלכה ווען ווען מ'מאכט עירובי חצירות? היינט מאכט מען עירובי חצירות, מ'איז מזכה, יא? איך בין מזכה פאר יעדן איינעם, אבער וויאזוי וויאזוי ארבעט עירובי חצירות? יעדער לייגט אריין, מ'שיקט ארום א יונגל מיט א מיט א קערבל, און יעדער לייגט אריין א שטיקל ברויט, איז מ'לייגט די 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 קארב לייגט מען אין איין הויז, איז כאילו יעדער וואוינט דארט. וואס טוט זיך אז איין באנגעלאו האט נישט האט נישט געגעבן קיין זיכוי פת, טאר קיינער נישט טראגן דא ארויס פון די באנגעלאוס אין קאנטרי, פארוואס? ווייל וואס וויאזוי ארבעט עירוב? כאפסט כאפסט שוין די גאנצע זאך פון עירוב כאפסט נאך נישט. אזוי ווי אלע וואוינען אין איין הויז, אבער אז איינער האט נישט געגעבן קיין ברויט, איז ווייטער איז דאס צוויי הייזער, חוץ וואס ער אסר'ט אויף יעדעם, קיינער טאר נישט ארויסטראגן פון זיין הויז אין חצר ווייל די חצר באלאנגט פאר צוויי מענטשן. חוץ אז ער איז מבטל זיין רשות. מחלוקת בית שמאי בית הלל צו מען קען מבטל זיין שבת, בית הלל האלט איך בין מבטל מיין רשות, איך האב נישט קיין רשות אין דעם חצר, איז ער טאר נישט ארויסטראגן, אבער ער קען מאכן אז די גאנצע קאנטרי זאל קענען ארויסטראגן, ווייל יעדער האט זיך געמאכט, יעדער האט זיך געמאכט די עירוב, איז דא אזוי ווי איין מענטש וואוינט דא, נאכדעם איז דא נאך א הויז, וואס דער הויז האט נישט קיין שייכות מיטן חצר, ער האט נישט קיין רשות דא צו מטלטל זיין, ממילא. איז זאגט ער זייער פיין, ווייל אפשר דמבטלי ליה רשותא דכולהו לגבי חד, אפילו מ'האט נישט געמאכט קיין עירובי חצירות, איז נאך דא אלץ א וועג וויאזוי מ'קען מאכן אז די חצר זאל ווערן מותר צו טראגן, ממילא קומט אויס אז די חצר איז נישט מפסיק צווישן די הייזער צו די מבוי, ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'קען ווייטער מטלטל זיין וועגן דעם זאגט רב. אז ווען מ'האט נישט געמאכט קיין עירוב קען מען מטלטל זיין די מבוי. נו פרעגט די גמרא אבער סוף סוף בית איכא בתים ליכא, רב האלט דאך אז דארף כאטשיג זיין צוויי הייזער אפן צו יעדע חצר, האסט דאך עס נישט דא, וויאזוי קען מען עס מתיר זיין מיט א לחי אדער א קורה? זאגט די גמרא אפשר דמצפרא בעד פלגא דיומא לגבי חד. די טייטש יעדער יעדע הויז פון די חצר מבטל זיין און מבטל די די רשות פאר האלב פון די צייט און פלגא דיומא לא פניא לגבי חד קומט אויס אז דו האסט צוויי בתים אין יעדע חצר אבער סוף סוף בעידנא דאייתי להאי ליתי להאי למעשה רב האט דאך נישט רב האלט דאך אז מ'דארף האבן אינעם זעלבן צייט דארף זיין א חצר מיט צוויי בתים. אלא אמר רב אשי, האט רב אשי געזאגט, רב גייט ווי ר' שמעון וואס ער האלט אז א גג און א קרפף אין א חצר הייסט איין רשות לכלים ששבתו בתוכן. סאו רב גייט ווי שיטת ר' שמעון. איין מינוט. יא. און נאך האלט רב. אפילו כלים ששבתו בחצר טאר מען נישט טראגן אין א אנדערע חצר. לאמיר זען רש"י. טעמא לאו משום בתים וחצרות פתוחין לתוכה הוא דרב בין עירבו בין לא עירבו מכיוון דפתוחין שתי חצרות למבוי ושני בתים בכל חצר תורת מבוי עליהם. והא ניטל בלחי וקורה והיינו טעמא דכי עירבו בחצרות ושתי במבוי אסור לטלטל בו וכי לא עירבו שרי. נאר ווי האלט איך? מי גרם לחצרות שיאסרו, ווער האט גורם געווען לחצרות שיאסרו על המבוי, להצריכו שיתוף להוציאם מהחצרות לתוכו, בתים. בתים הוא דגרמי לו דאי לאו משום בתים הוו להו חצרות ומבוי רשות אחת. דרב דאמר להא מילתא כר' שמעון סבירא ליה, רש"י, רב גייט ווי ר' שמעון, אז גג אין א חצר און א קרפף ומבוי כולן רשות אחת ומטלטלין זו לזו. ואמר רב עלה הלכה כר' שמעון. והוא שלא עירבו בתים וחצרות ולא שכיחי מני בתים בחצר הלכך לענין טלטול בתוכו נמי כי לא עירבו חצרות עם הבתים שרי דהוה ליה כמו שנשתתפו בו ווייל דמי גרם לו למבוי לאסור ולצריך לו שיתוף בתים גרמי לו ואין שלא נסתלקו ממנו מותר להוציא מן החצרות למבוי כי לא שתתפו על כל פנים וועגן דעם מעג מען מטלטל זיין אין א מבוי אויב מ'האט נישט געמאכט קיין עירובי חצרות. ווייל דו האסט דאך נישט קיין בתים וואס זענען אסר'ן. כ'האב נישט די בתים וואס טוען מיר אסר'ן איך זאל דארפן מאכן די שיתופי מבואות. וואס מ'נעמט ארויס פון די היינטיגע שיעור איז אביסעלע חיזוק פאר מלמדים. כל. נו? כל. מצוה שקיבלו עליהם שלמה איז נאך א מלמד? איז א מלמד, ניין? זעמער נישט? נאך אלץ? קוק אריין די גמרא, דאס איז א מורא'דיגע חיזוק פאר מלמדים. כל מצוה שקיבלו עליהם בשמחה, עדיין עושין אותה בשמחה. דו געסט איבער אידישקייט פרייליך, עט ער עס טוהן א גאנץ לעבן פרייליך, דו געסט אים עס איבער בקטטה, כל מצוה שקיבלו עליהם בקטטה, דו געסט אים עס איבער מיט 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 וויינערייען און מיט קנסות, עדיין עושין אותה בקטטה. דא ליגט די שליסל פון חינוך, די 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 נקודה וויאזוי מען קען מאכן אז אידישע קינדער זאלן וועלן האלטן אידישקייט, דו געסט עס מיט א שמחה, דו געסט אים עס מיט א חיות, עט ער א גאנץ לעבן דאס טון פרייליך. קינדער וויאזוי מען פארעמט אים אויס, וויאזוי מען קנעט אים אויס, אזוי ווערט ער. לייגסט אים עס אריין מיט מיט וויינען, לייגסט אים עס אריין מיט שרייען, לייגסט אים עס אריין מיט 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 קנסות, וועט ער עס נישט טון. וועט ער עס נישט טון, וועט ער עס טון מיט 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 געצווינגענערהייט. מורא'דיגע מורא'דיגע מורא'דיגע. אחריות אויף א מלמד. ס'הייבט זיך אן פון די פיצי קינדער פון די דריי יאר ביז עס שטעלט זיך נישט אפ די בר מצוה, גייט נאך ביז די חתונה, עס גייט נאך נאך די חתונה. וויאזוי מען געבט עס איבער אזוי בלייבט עס אזוי. מען פרייט זיך מיט א מצוה, מען געבט אריין א חיות אין א מצוה. פארשטייט זיך מען דארף אכטונג געבן, אכטונג געבן אויף קינדער, נישט פארשעמען קיין קינדער, נישט מבזה זיין קיין קינדער. דו האסט קליינע קינדער, דו ווייסט, דו מיינסט אז קליינע קינדער פארשטייען נישט וואס מען רעדט צו זיי? דו מיינסט קליינע קינדער זענען, פארוואס ווייל ער איז נאכנישט דעוועלאפט צוריק צו זאגן און צוריק צו ענטפערן? דו ווייסט א אינגערמאן, אלע קענט עטס אים, א אינגערמאן האט ער מיר פארציילט, אזוי האט ער מיר פארציילט, אז ער איז געווען דריי יאר, אדער פיר יאר, כ'ווייס נישט קיין חילוק, כ'מיין פינף יאר, כיתה א', ער האט איינגעמאכט אין חדר, און דער מלמד, כ'ווייס נישט, כ'וויל נישט זאגן, כ'וויל נישט זאגן די ווארט א רי"ש שי"ן עי"ן, אפשר זאגן א חסר דעה, אדער אפשר נעבעך א אומוויסנדער, כ'ווייס נישט וואס איך בין דן זיין לכף זכות. האט ער אים אראפגעצויגן די הויזן, און געהייסן שטיין ביי די קארנער, פאנישט, און פאר אלע קינדער קיינער זאל נישט קוקן, ער גייט אים אויסלערנען נישט איינמאכן, געשטאנען א גאנץ יאר, א גאנצע טאג, און פון דעמאלטס. פון דעמאלטס איז ער א פארמאכטער, וועסט אים זעהן ער זיצט דא, קענסט אים? א פארמאכטער א פארקלאפטער, א מלמד האט אים געהארגעט, האט ער מיר עס פארציילט, האט עס קיינעם קיינעם נישט פארציילט, מיר פארציילט א וואך פאר זיין אסאך מאל פאר די חתונה, א מענטש וויל ארויסגעבן זיין זיין אלטע מעשה, האט אים געטשעפעט, איך האב עס פארציילט פאר זיין טאטן, איך קען נישט גלייבן, א חשובע א חשובע מנהל ערגעץ אין א מוסד היינט. האט אים געהארגעט פאר די לעבן, קען עס נישט אויסהיילן. חוץ אז ער אליינס וועט אנהייבן זאגן אסאך משניות און אסאך רעדן צום אייבערשטן. א פארקלאפטע נשמה. א פארקלאפטע צובראכענע נשמה. וואס איז האט איינגעמאכט? וואס האט איינגעמאכט? קענסט נישט איינמאכן? קענסט נישט איינמאכן? האסט קיינמאל נישט איינגעמאכט? האסט קיינמאל נישט איינגעמאכט? אלץ האסטו געהאט א בית הכסא נעבן דיר? אדער א פרוי שרייבט מיר א בריוו אז איינע פון אירע קינדער מוטשענען זיך און מאכט איין א גאנצע טאג אין חדר אין סקול און זי געבט א שיעור אז אלעס קומט צוריק אהיים דערמאנט זי זיך אז זי איז געווען א טיטשער יארן צוריק און זי האט אלץ פארשעמט א מיידל אין קלאס וואס איז אלץ גערינען פון איר אלץ געשט. אכטונג געבן. ער וויל נישט גיין אליינס צום בית הכסא, פינף יאר, זעקס יאר, און ער מאכט איין אין חדר, און דער רבי מאכט פון אים כל הטורף דארט, ער שלעפט אים אינדרויסן, אלע קינדער שרייען אויף אים ער שטינקט. רחמנא לצלן, קען מען א קינד הרג'נען פאר די לעבן. דער מלמד איז נישט גרייט ארויסצוגיין א פינקל פון זיין וועג. ער מאכט איין, נעם אהיים. שטיי אינדרויסן, שטינקסט. וואס וואס ביסטו א מענגעלע ביסטו? א פינטעלע וויל ער נישט ארויסגיין פון זיין פון זיין וועג. גיי ארויס פון דיין וועג, וואס איז געשען וועסטו ארויסגיין פון דיין וועג? דארף אכטונג געבן אויף קינדער. ס'איז קינדער, ס'איז קינדער, געדענק ס'איז קינדער. בפרט דו, וואס האסטו? מוריטשקעס האסטו, קליינע מוריטשקעס. מאך אפ א מוריטשקע. כאפ א מוריטשקע ביי די פיסל, דו פאלגן. מוריטשקעס איז קליינע. קוים וואס זיי האבן אנגעפאנגען לעבן. נישט אז עס לאזן לאזן די כיתה אן קיין אן קיין סדר, אבער קליינע קינדער. אייבערשטער העלפן צו האבן אסאך הצלחה אין ענקער ארבעט.